ó hiúda had taidir Róisín agus bhí éitethe ar chríal bitir Lonnaíochta Gaeilge nó Gaeilge hasart warse tréimhse agus beidir gur tealaí as nó gur rhaid tithe agus mar sin de an féidir leithéid dhéanú bhfuil samplaí gur ggóil an talam agus gur féidir leis leanstan níos móna beidir glúne bhhain gasla. Is stoil an gcuid bhfuil is cuid agus an sampla seoig atá an gan daith le Ghaeltacht fóthair seoig go luigh tú an san tú hain bhfuil is cuid agus an rud a cnochmar an san ná gur tháina daine le chéile gus gur thóg ar pobl ón mena níos. Ní rather ar fingin brú an stát, ní rather dramar be chuir ní skillna bhíocha a bharas agus starí gló an láthir ló agus tháscuid chumach chéanna is as cargur iad am agus tháscuid ní mórrán an siisce ságam ar an Ghaeltachtaí nua aber a chu ceanning le máir sa glamar gam leiscil chumach chéine ag Ghaeltacht third bara ach fér so go dúirm hiiscin ar an scéal de hásáid tepe ábhrín ar san agus níos hásáid lucht a bhéile donna seach in na stáitbeg de híochta úd agus is soilm ghfuil ceachta fém gan san nach aber nach féidir linn na madí ligin le strá agus go gahamí de bheith anna dhéir chúiseach agus aber anna choréiseach chofad is linn winne sé leis na riocht sí tangan is soga in áid na mar seo. Chihín ó de hiú hénda sfar tú is bailthe clia a tú gobar in Gaeltacht na mí agus a choní a gandain na mí go dtéon físe bheith agatsa nó go dtéon téile bheith agatsa ó hiú de hiú hénda? Se, well, godir blacléic mé agus bhí mé géirí go mé Ghaeltacht pro blacléic dar nó an príomh cathairn sin tá an déanra smó Ghaeilgeoirí sa tír im leithléic, níos mó na fiú an Conamara agus níl éon tithe teann, rinne éireacht sna trochadaíonn sin i fionbhrú an sin ach a rís mar bhítarrá déobh ag ligan na madí le sro ceannaí bearlóirí bhí cumála sin bhí talamh cura eile bhí de géirí níos má talamh ach bhí cumann na stáit ar bhí a géirí fórmhór an talamh agus chuirse sin srín ar fás. So sin bhfuil a gafar a thógáil san áramh nuair tá tú tógáil Ghaeltacht nua ghfuil tú ann fás agus ghfuil tú ag tógáil planáilteanga san áramh na réicneteanga gan a bheith ag úsáid an marga an gná marga tithéachta agus canílacha leaga síos go deimhin ceapan bacór go mé tlíthe ann ag an stát a déobh sin de tá siad mar hempla cainfí a déobh na Ghaeltachtaí a déobh Conamara agus é sin a léig tá an acht forbartha an sin agus bhfuil céit don fi le chur an átha de chainteoirí Gaeilge scá rud mar sin a chur fáil a nua Ghaeltacht agus mar sóiltún tá pobl na Gaeilge sa Ghaeltacht ag leidú an tamar fad agus ceann na réiteach chun ggó timpeall ar sin ná leithní amachcha agus cruthaí Ghaeltachtaí nua. Me is a cant mar sinnar go gaithí beidir a stéit a bheith tóca ón bhain nó go mósúil beidir le talú glás a cheannart agus is an seo thócaid fiche árasán agus béisiad ar fád dóigh i bhfuil commas éirithe géine acu. Se, well, sin an rud an play bhí ghain was fémar play daobh tithe sóisialta tithe príomháach an bailcha atá agana ná tá mid géirí na tithe cibé bailachar féidir tá mid a pléile na polatóirí más féidir lena dhéanamh bailach tithe sóisialta mar hempla chorla cathrach blá clia má chuann tú de anam ar an lista fetheh de tithe sóisialta tá lista de na canílacha haspántú so mar hempla má tá tú ón bheadh den luchsúil tá busca ann le tiáil an sin ach níléint a busca ann má tá tú ó pobl na Gaeilge agus sin rud atá mid gur brúráig le chorla bhlá clia má féidir. Óhar díú hénda Jake dúir tú tá marm tá spéisanna ar fáil tá beidir talú in sin ach tá na seirbhísí agah se atá an éon freastal ar phobal Gaeilge agus ar Gaeltacht úr tá forbairt Feirste ar a de brianú le grónaí thar blianta tá dúchraid gan dat agah se ach go dtí dó a bhecinn se beidir a stéit nó sráidtíche nó sráidúr a teart isteach seo. An rud atá an fel láthair go déag leis an bardas bhíochta scéaman a special de chur ar fáil mar hampla don lochtúab. Chur siad scéaman ar fáil don phobal Chínach. So níl le deanú an éis ach scéama chur ar fáil don phobal Gaelach. nó má bhaíonn tú grá scéam tithéachta caithfí tú buint den lista lárnach lista fétheh agus sin an áit míon an aib. Mar bhfuil coinneol luncha síos go déag le Ghaeilgeoirí scéam a bhhamú agus a bhrú thom ceann
ní ar óhílan nó ma tá tú ghlacu daoine ón gra lista feitheh, dúigh tú Ghaeilgeoirí, lucht luartha Ucrainais nó Polanis. Ní hasíonn sin bhain bhaileann go raibh deis ag géalóga tithe nó árasán a thógáil agus gur a dro pobl luartha na Gaeilge daimid ag féimnú. Mar an dhéanamid sin ní ar a Háileán.